Кэлин кэлин чыкыбыстыбан да барыта. Өссө төгүлөтөн съемочка группа баһаалыста сыанаҕа тахсабытыгар. Ытыспыт тыаһа. Наһаа да элбэх эффектова. Э, оттон билигин тылы биэрэппитин баҕарар биһиги режиссербутугар Виктор Лепуга, пожалуйста. Бравларың! Саха кинитин ытыктыыр, убаастыыр дьоҥҥо низкий поклон. Бүгүн бу түмүктүүр премьера буолар. Премьерный показ. Көбүктүөр итии-истиҥ эҕэрдэ уонна өссө биирдэ низкий поклон махтал. Бу эһинигитигэр киһи съемочная команда ким эрэ хуох курдук ким эрэ ким хуоҕай бары бытыктаахпыт гынан баран Оригинал хуох буоллахтыы. Ханаа оригинал. Ыҥырахара ыҥырабыт да. Дьара күнү доҕоттор бары саҥа дьылаһаныы таарыйа Раз, два, три, чэ, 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 Дед Мороз диye Чэкэ! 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 Оо, кэллэҕэ. Дохсунутуста чэкэ! Уол оҕото. Маны курдай баара тыһатабына. Чыкытат. Эҕэрдэлээн эрэхэ, ытыстыһа! Уол оҕото. Оҕотой. Тылы биэрэбит Анатолий Кириллиҥҥа Чэкэҕэ. Ырыаны кыччатабыт табаарыста. Барыгытын манна кэлбиккитинэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээх. Олох образбыттан таххабакка сылдьабын. Күндү, күндү дьоммут, доҕотторбут, оҕолор, эһиги манна биһи киинэбитин көрө кэлбиккитигэр олох улаханнык махтанан тураммын эҕэрдэлиирбин көҥүллээн уонна оттон үчүгэй бааты көрөн сынньаныҥ, сыаналааҥ, сайыны быһа үлэлээн таһаардыбыт киинэбитин. Ото ити бу үлүгэр киһи олох хайын иппитиигэ үүт дөһүүр. Онон оттон Ыарахан оҕус этэ, бу кууркам наһаа итии. Сайын 30 кыраадыска мантыкабынан сүүрдэ сүүрдэ ыкпытым көстүбэт диэн. Онтукам аатар дириммантиина. Уол быһаарсар иһин. Инньэ гынан оттон бу хаҕа киинэтэ кырдьык туох баарбытынан түһэбит, онон эһиги биһигитини кэлэн көрөр, көрөн өйүүргүтүгэр олох улахан махтал ол иһин биһи киинэбит баар. Уонна оттон бу Витя Лифуга улаханнык махтанабын уонна күннэйгэ кинилэр буоллаҕына бу проект оҥороннор бу оҕолор бары үлэлээн туох эрэ киинэни таһаардыбыт дьэ олох дьикти туох эрэ арый атын быһылаах диэн ону сыаналааҥҥыт көрөҥҥүт уонна оттон суруйуоххут буоллаа дии билигин барыта инстаграм иһин үйэтэ онон бары көрө олоробут туох дии санаалааххытын онон бука баһаалыста суруйаарыҥ уонна оттон үчүгэйдик көрүҥ, сынньаныҥ уонна оттон үҥкүүлүү диэн баҕарабын. Так, бу мин съемочная команданы бу сайыны сыллаҥар үлэлээбит оҕолорун билиһиннэриэхпин баарабын. Пусть народ знает своих героев дейбит, да, мантаҕалыам. Анатолий Кириллин, Чэкэ, похлопаем. Сүрүн герой. Василий Марков, ол кыһыл таҥастаах уол көрөөт сүрэхтээх. Вообще, бу турар на самом деле. Василий Марков. Александр Лукин, бар хуох табаарыһым, доҕорум, атаһым. Бу манна билет оҥосто-оҥосто эмиэ хайын тиритэ-тиритэ хорута бу киинэҕэ уруллубута. Ытыс тыаһа да, Саша. Бэйэтэ ырыа бэлэхтээбитэ бу ырыаҕа, бу киинэҕэ. Бары билэҕит Араатын аттыбын дуһу. Игорь Говоров. Саха театрын артыыһа бу Чээкэ киинэҕэ буоллаҕына миин кытта бииргэ үлэлэспитэ режиссер быһыытынан холобур ити диалогтарга туохха барытыгар бу Игорь төбөтүттэн таххыбыта профессионал бу ол иһин буоллаҕына Игорьга ытыс тыаһа Игорь Говоров бу буоллаҕына. Илларион Яковлев эмиэ сүрүн тутаах киһибит. Кини уоллаана бу киинэҕэ именно бартын көмөлөһөн хайаан да онно кэлэҕит манна хайыгыт диэн бартын булан биэрбит ол бу Илларион Яковлев. Оттон буоллаҕына бу мин бар уох тапталым, кэргэним Ульяна Лифу. Ол күттүр барды. Аяна, Адана. Привет. Бу Мария Находкина. Сценариспыт үс ый быһа бу сценарий төрөөн таһаарбыт кыыс уже хас да варианттан буллаана мин хаппырыспын истэ-истэ сценарий оҥорбут сценариспыт Мария Находкина хаһыс да киинэтэ. Иван Семенов! Чалхай харахтаах оператор ол. Да? Мин бу киинэни кимиэхэ да бирээйдээккэ бэйэм атаспар доҕорбор Ваняҕа эрэ итэҕэйэммин уһултарбытым бу. Иван Семенов опытный оператор, короче, маннык. Егорка, бары на молодем билэллэр, новейший видеограф, иккис оператор, оператор стадикама диэн буолар, да, били сүүрэһиннээх ыйын сыннарга буоллаана, Егорка буоллаана устуута бартын. Ну, похлопаем, да? Петр Иванов, эмиэ тутаах киһи, операторскай группа тутаах киһитэ, Ванялын иккиэн бииргэ устубуттара. Эдэр бу эмиэ сотору Шейба киндер таарыхтаах. Петр Иванов. Ариан! Ариана эмиэ бары барыбытын билиэхтээххит. Кини буоллаана художник по свету диэн. Кини барыта маннык неоновый вот, ол бэйэгэ от күөх кыһыл и барыта фильтрын туттуллубута. Съемка утуйан таххыбыта на самом деле. Потому что үлэтин барытын шибаты оҥорор, уонна утуйаалар. Ариан Кладезика, художник по свету. Александр Васильев ырыһыт быһыытынан биллэр биһиэхэ, дьигинэн гынан баран биһиэхэ эмиэ киинэҕэ операторскай группаҕа то группа гаферов, осветителей киирэр да, бу Арианны биир үлэлээбиттэрэ. Александр Васильев. Сааса. Туяр Катонце, биһи баар хореографпыт. Ытыс киинэбит буоллааны бу бу хартыына курдук барта маннык современный туох үҥкүү битии. Ону буоллааны биһи кимиэхэ да доверяйдаҕакка Level Up группа руководителигэр Туяра Томскаяҕа доверяйдаатыбыт. Туяра Томская үлэтин көрөөрүн били кини бартын оҥорбута. Андрей Тетим, Андрей Федоров Тетим композиторбут бу ырыаны музыкатын оҥорон чочуйан таһаарбыт уол. Бу бу кэнниттэн буоллаана барта хит буолаллара буолла бу. Иннигин эрэдэбин Андрей Федоров. Вася, Вася, просто Вася, Вася, Вася буоллаана билигин чакамобили миннэһэллэр, аны көрдөххүтүнэ буоллаан тохтоон кинигэ тахааска диэххитинэ Вася эмиэ киинэҕэ аһылыныгартан билиорлы якомлөспүтэ, вот эмиэ туох техническэй өттүгэр дии. Василий Слепов. Айсен Сергеев уже хаһыс да киинэбин кытта Айсен Среда студияҕа биһиэхэ сүрүн монтажербут. Кини буоллаҕына эмиэ хас да күнү буола утуйбакка бу кинини чочуйан монтажтаан таһаарда. Айсен Сергеев бу манна кэргэнэ турар бу. Кэргэнэ турар Ира Бугаева диэн. Киниэхэ эмиэ махтал или күннэри күнүстэри көҥүллээбитин иһин да. Феоктист, феоктист Фио, просто Фио. Феоктист бу улан дизайнын, туох баар рекламный макетын бартын бу Фио среда студия дизайнера таһаарда, тояқына кини хатар бэвнээр шүддүн оҥорор киһи адаммын киниэхэ да биэрэн бу бартын бу кини оҥорбута туох баар если что обращайтесь. Петр Соловьев уонна ким Даша Назарова диэн баар этэ художник, художественная группа. Кинилэр буолла бу киинэни көрөрүҥэр аны үчүгэй баадык барыта оҥоһуллан таххыбыт. Аны Петр Соловьев илиитинэн хараҕынан оҥоһуллубут художник, постановщик, да? Петр Соловьев. И Дарья Назарова. Похлопаем, değil Нарьяна, Нарьяна барлық администратор будет, эмиэ бу съемкаҕа бары үчүгэй маннык туруктаах буолларын көрө сылдьар, бартарын звоннуур, хайыыр, били съемка күнүн бартын кини туруоран биэрэр. Нарьяна Иванова. Арсен, Арсен. Арсен буоллаҕына биһиэхэ компьютернай графика утуйар үлэлээбитэ, восьмибитнэй инсценалар бааллар иҥин раз. Ону эмиэ түүннэргүс күнүстэри үлэлээбэ, утуйбакка үлэлээтэ бу икки ыйы быһа. Похлопаем, да, Арсеҥҥа? И, ну, человек, который не нуждается в представлении, Туди Николай. Туди буоллаҕына Москваттан кэллэ, Санкт-Петербургтан манна кини оннора лидер, онно биһиги специально анаан-минээн диэн компьютерная графиканы, ну, кини эппиэтинэһигэр этэ бу туох баар били вспышкалар, оннук маннык туохтарда. А, уонна бу кыһын кытта ол кыра күннэй баар эбит. Туох, косплей дублер. Николай Туди с дочкой. Похлопали. И наш Рома. Рома буоллааны биһиэхэ суоппардаабыта. Мен түннэри күнүстэри түн төкөр лыһаан бүтэһик дьиэлэр кини барааччы буолбута. Барытын бырахаттаан, аппаратураны бырахаттаан иҥ хайаан баран да. Ромаҕа эмиэ өбүстэйэн. Дьэ уонна бу Синема центрга махталбын тиэрдэбин. Бачачай улахан залга премьеры хаябытыгар. Егор, спасибо. Все, долго говорить не будем, да? Про всех все сказали, все довольны, все счастливы. Эһиэхэ бу үчүгэй киинэни уһуллубут, чээкэ приятного просмотра. Уонна үчүгэйдик инстаграмнарыҥ эрэ